Ab urbe condita, origines, Troiani et Latini. Iam prim omnium satisconstat Troia capta aeneam domo profugum primo in Macedoniam venisse, inde in Siciliam de latues, ab Sicilia classe ad Laurentem agruntem uisse. Ibi egressi Troiani, quibus ab immenso properore nihil praeter arma et nave supererat, cum praedam ex agris agerent Latinus rex ab originesque, qui tuneat nebant loca, ad arcendam vim adunarum armati ex urbe atque agris concurrunt. Cui instructae acies constitissent, priusquam signum pugnandi daretur, processit Latinus inter primores, ducemque ad venarum eo cavit ad colloquium. Aeneas deinde interrogatus, qui mortales essent, unde profecti, quidve quaerentes in agrum Laurentem exissent, respondit multitudinem Troianos esse, ducem Aeneam, filium Anchisae et Veneris, domo profugos, noam sedem quaerere. Latinus, postquam hoc audivit, et nobilitatem gentis virique, et animum bello operatum admiratus, dextra data amicitiam quo Aenea fecit, deinde Troianos in societatem recepit, atque Aeneae filiam suam Laviniam in matrimonium dedit. Ea res Troianis pem fecit, tandem, certa sed inventa, errorem finitum esse. Oppidum condunt, Aeneas ab nomine uxoris Lavinium appellat. Brevi stirpsquoque virilis ex novo matrimonio fuit, cui Ascanium parentes nomen dederunt. Bello deinde ab origines Troianique simul petiti sunt. Turnus rex rutulorum, cui Lavinia ante adventum Aeneae sponsa furat, moleste patiens adwenam sibi praelatus, simul Aeneae Latinoque bellum intulerat. Neutra quies laeta ex eo certamina abit, victi sunt rutuli, victores ab origines Troianique, ducem Latino ami serunt. Ita solus rex duarum gentium factus Aeneas, ut animos ab originum sibi conciliaret, utramque gentem eodem nomine Latinos appellavit. Interim turnus rotulique, cum rebus suis diffiderent, ad Etruscos mesentiunque regem eorum confugerant, qui caere opulento tuo oppido imperabat. Mesentius, qui ainda ab initio minime laetus furat origine novae urbis, et tum opes Latinorum nimium crescere rebatur, statim societatem cum rotulis iunxit, Latinisque bellum intulit. Aeneas, quamquam tanta oppibus Etruria erat, utiam non terra solum, sed mare etiam, per totam Italiae longitudinem, ab Alpibus, ad fretum siculum, fama nomini sui impleuisset, tamen de moenibus hostibus resistere noluit, sed in aciem copia se duxit. Proilium deinde Latinis prosperum factumst, quod Aeneae etiam ultimum opus mortale fuit, nam post proilium nusqua apparuit.